Tamassi tikilluaquttoritsi. Unnuk manna Ultima pillugu nunatsinni piffissami tulliuttumi, piffissamilu kingullermi sivisungaatsiartumi ingerlatsereersimasut tipisiorfiginissaannut tikilluaquttoritsi. Ultima iserfigissavarput aningaasaqarneq allatukkajaaq ittoq iserfigiartussagatsigu. Aallartippallaartinnata eqqaasitsissutilaaginnassavara una immiussaq ulluinnarnguanik nikissimagutta kisitsisinut tunngasortaa allanngorsinnaammata suut tamarmik nikerartuummata. Taamaattumik sillimaffigisassaq siulleq taanna eqqaasitsilaaginnarpara. Nutaat immiussamik isiginnaartut toqqaannarlutik peqataasut tamassi immikkut tikilluaquttoritsi. Saqqummiineq minutsini tulliuttuni 30 missarpiaani sivisunerunngikkunik sivikinnerusumik ingerlakkumaarparput. Iserfigisassaq tassaavoq qarasaasiaq atorlugu, mobili atorlugu, sunaluunniit attaveqaqatigiinnermut attuumassuteqartoq atorlugu aningaasarsiorsinnaanissamut periarfissatsialassuaq. Maannakkut piffissaq pitsaanerusinnaanngilluinnarpoq peqataalernissamut. Iserfigisassarput itinerusumik iserfigissagutsigu, naatsukullannguamik pissutsit nikerartarnerani oqaluttuarisaanermi annertuumik pisoqartarneri iserfigilaassavagut. Maannakkut piffissami tulliuttumi aallarteruttortoq tassaavoq oqaluttuarisaanermi aningaasanik illikartitsiartuaarneq, kryptop silarsuani pulatitsiartuaarneq aatsaat taama annertutigisoq peqataaffigineqarsinnaammat. Sulili kingusinnaanngilatit Ultima aqqutigalugu piffissaq pitsaanerusinnaanngilluinnartumik maannakkut peqataanissamut aalajangiisussaagavit. Taamaattumik nunarsuatsinni aningaaseriveqarnikkut suliffeqarfissuit kryptop silarsuani pulakattaleruttorneranni Bitcoin allallu taakkuinnaanngimmata periarfissarpassuit, Ultimalu taakkunannga periarfissarpassuarnik ilaaginnarpoq. Taamaattumik oqaluttuarisaanermi aningaasat illikartinneqariartuaartut kryptop silarsuani pulakattartinneqartut aatsaat taama amerlatigisut piffissami tulliuttumi takkuttussaapput. Taakkua sioqqullugit aallartikkuit ilinnut iluaqutissaq annertunerujussuuvoq. Ultimalu periarfissiissutaa allanut tamanut naleqqiullugu pitsaanerumik soqannginnera paasiartuaassavat. Oqaluttuarisaaneq kingumut qiviarfigissagutsigu. 2010-mi 100 dollarip nalinganut Bitcoinisimaguit, taakkulu kisitsisitai ullualunni pisoqaassuseqaraluartut ullumikkut suli amerlanerujussuarmik pissarsissutigisinnaagaluarakkit. Ullumikkut 30 million tungaanut, 30 million dollarit tungaanut aningaasaateqalersimasinnaagaluarputit. Taamaattumik oqaluttuarisaaneq kingumut qiviarfigissagutsigu nalinginnaasumik aningaasaqarnerminngaanniit kryptop silarsuani pulakattariartuaarnermut aallarteruttortumut peqataanissamut periarfissaqarputit. Suna tamarmi qitiusumik aqunneqartuminngaanniit qitiusumik aqunnerukkiartorneranut pulakattarnissamut periarfissatsialassuuvoq. Tassani periarfissiissutigineqartoq Ultima piffissami tulliuttumi annertoorujussuarmik allannguissalluni aallarteruttorpoq. Suliffeqarfik nammineerluni ukiuni arfineq-pingasuni ingerlaarnikuuvoq. Taamaattumillu misilittakkat assigiinngitsorpassuit aqqusaarneqarnikuupput. Iluatsittut iluatsippianngitsullu tamaasa aqqusaareerpagut. Taakkulu amerlanerpaartagut aamma nunatsinni arlalinngorpugut ukiualunni maannakkut peqataareersimasut. Taamaattumik maannakkut killiffipput pitsaanerusinnaanngilaq aallartinnissamut nutaatut aallartissagaanni. Imaluunniit uninngarusaarsimagaanni piffissami kingullermi aatsaat iluamik eqeerluta piffissami tulliuttumi suliaqartussanngorpugut. Blockchainip silarsuanut pulakattariartoqqaarnialeruit aqqutissat Ultima ajornanngitsuaqqamik aqqutigalugu iserfigisinnaavat. Ultimami siunertaa tassaavoq nunarsuatsinni digitalimik aningaasat eqqarsaatigissagutsigit atugaanerpaamik økosystemimillu pitsaanerpaamik pilersitsisoqarnissaa kikkunnut tamanut atoruminartunngorlugu aaqqissuunneqarnissaa. Taannalu Ultima ukiuni arfineq-pingasuni piareersarfigereerlugu maannakkut killiffimmini imaannaanngilluinnartumik inissisimasuuvoq. Taamaalilluta piffissaq tulliuttoq tusarfigisassat naatsukullannguamik ilisaritereerlugu siullermik eqqaasitsissutigissavarput una saqqummiineq ilinnut ilitsersuinertik tiguneqartussaammat. Aningaasaqarnikkut siunnersuinermut allatigulluunniit allagartaqannginnerput taanna erseqqissaatigissavarput. Illillu nammineerlutit aallartissaguit suut tamaasa misissorluaqqissaarlugit pinissat pingaaruteqarluinnartuuvoq. Nutaat takkussuukkumaartussat piffissami tulliuttumi amerliartuinnavittussaapput. Kryptomi silarsuani suut tamarmik nalittoriartupiloorfiit aallarteruttorpoq. Taamaattumik nutaatut pilersinneqartut ukapaatitsiniarluni iliuuseqarnerusut arlalippassuit takkussuuttussaapput. Taamaattumik misissuilluaqqaarnissat pingaaruteqarluinnaqqissaartuuvoq. Kisitsisillu uani saqqummerumaartut piffissami tulliuttumi allanngungaatsiarsinnaanerat neriorsuutaanngilaq, takorluukkanimmi annertuunik imaqarpoq, siunertallu uuma kusanartup ilissinnut apuunnissaa ilitsersuinertut tiguneqaannartussaavoq. Takorluugassat tassaavoq sunaluunniit nalikinnerani aallartikkuit nalittoriartornerani aningaasarsiorfigisinnaassagakku. Taannalu Ultima uagutsinnut periarfissiuutigivaa. Maannakkut Ultima 6000 dollarit ataatilaannguarlugu akeqarpoq. Piffissaq tulliuttoq nalittoriartupiloorfissaa aqqutissiuunneqarnikuuvoq. Taamaalillunilu nalittoriartornerani aningaasaativit amerlisarnissaanut periarfissatsialassuaq maannakkut peqataaffigisinnaavat. Piffissaq pitsaanerusinnaanngilaq. Qaammatialunnguit matuma siornatigut Ultima 2000 dollarit missaanni naleqareerluni maannakkut 6000 dollarit missarpiaani naleqarpoq. Taannalu sioqqullugu 9000 dollarit tungaanut qaffareernikuuvoq. Taassumalu piffissap sivikitsunnguup ingerlanerani aningaasaatigisat, aningaasartuutigisimasat, utertikkumaagassat 40 procentimik qaffassimasut, piffissami tulliuttumi peqataaffiginissaanut periarfissat annertungaatsiartoq maannakkut paasisaqarfigisussaavat. Ultimammi anguniagaa piffissami tulliuttumi ukiualunnguit ingerlaneranni 100.000-imut qaqiumaartugut anguniarneqarpoq. Anguniakkallu tulleriissaartumik angunissaanut tullia qummut angorusunneqartoq tassaavoq ukiup naavallaartinnagu ukiulluunniit nikinnerata kinguninngua 20.000 dollarimut qaqinissarput. Massakkut 6000 dollariminngaanniit 20.000-imut aningaasat nikinnerat 40 procentimik pigisanik qaffaanermik naleqartussaavoq. 1000 kronimik aningaasaliisimaguit naatsorsuutigissavatit 40 procentimik taanna nalitunerulerumaartoq. Taamaalilluni 1400 kroninngorluni utertinneqarsinnaalluni. Kisiannili tassungaannaq killinnavianngilagut. Paasereerparpummi Ultimap anguniagaa kikkunnut tamanut atugassanngorluni aaqqissuunneqartussaanera peqqutigalugu taamaalilluni nalinga suli qaffasinnerujussuarmik ingerlaartortussaavoq. Assigiinngitsorpassuarnik takkussuukkumaarmata. Ultima nalittoriartortoq peqataaffigerusukkukku maannakkut appasinnerpaaffissatut isigisarput 5500 ammut ataatingaarnissaa naatsorsuutigissanngilara. Neriuutigisinnaavarput suli appaqqinnerujumaartoq. Ultimani amerlanerusunik qerititsinissatsinnut periarfissamik tunineqartussaagatta. Taannalu kingusinnerusukkut iserfigilaarumaarparput. Taamaalilluni pigisanik amerlisaasinnaanissamut aqqutissaq quleriaammik utertitsisinnaanissamut periarfissaq peqataaffigerusuppiuk? Imaluunniit kalaallit pisarnerput atorluarlugu utaqqiinnarusuppiuk? Utaqqiguit nalittornerat nalaani aallartikkuit pissarsiassat ikinneralaarsuissapput. Nalikinnerani aallartikkuit aallartiaaruit pissarsiassat annertunerujussuulluni. Taamaalilluni Ultimaatitik amerlatsikkiartorsinnaapput piffissaq tulliuttoq Ultima atorsinnaassusaa tiguinnariaanera assigiinngitsorpassuarnik tigullu sunniuteqartoqarnera unikkunnanngitsoq paasereernikuuarput. Tamatsinnullu siammariartoqaluttuinnartillugu aamma nunatsinni Ultima eqqartorneqarnera annertusiartortussaavoq. Nunatsinnili maannakkut atuisuusugut 50 sinneqarpugut. Taamaalilluta amerlatsipiluulissagut inuit saaffigisinnaasat ikiliartortussaapput. Taamaalilluta siammarterisinnaanissamut periarfissat aamma ikiliartorumaarput. Aallartiaaruit imminut akilersinnaaneruvoq. Ultima piffissami tulliuttumi 20-riaatinngorlugu utertissinnaanera aamma takorloorsinnaaviuk? Ultimalu aqqutigalugu taanna periarfissaavoq. Taamaaliorsinnaanermut nalingata qaffakkiartornerani quleriaataa sinnerlugu utertitsisinnaanerit. Nammineq qerititseqattaarnikkut, iliuuseqarnikkut, aningaasaativit systemip iluani nakkarteqattaarneratigut 20-riaatinngorlugu utertissinnaavatit. 1000 kroniuteqarsimaguit 20-riaammik qaffappat 20.000-iuteqarlutit piffissap tulliuttup ingerlanerani naammassisinnaagavit. Tassungaannarmik killikkunnanngilagut. Taamaattumik periarfissaq uuma siammarterneqarnissaanut nalingata qaffakkiartornissaa pingaaruteqartuuvoq. Taassuma saniatigut Ultimaativit pigisavit amerlatsikkiartornissaanut periarfissamik massakkut periarfissaqarnerit paasisaqarfigisussaavat. Qanormita ililluni taanna ingerlanneqarsinnaava? Ultima pigisaq siornatigut mining, Bitcoin mining eqqarsaatigissagutsigu, stakerisinnaanissamut periarfissaq aamma eqqartussagutsigu, Ethereum aamma eqqaasinnaavarput stakerneqarsinnaasoq. Piffissami tulliuttumi aningaasarsiutigineqarsinnaasut amerlisaanikkut. Ultimallu taanna silarsuaq allanngortippaa. Ultimap allanngortitaa tassaavoq uagut nammineerluta angallattagarput atorlugu mobiili ullormiit ullormut aningaasanik Ultimanik taaguuteqartunik pilersitsisinnaanissamut periarfissaq splittingimik taaguuteqartinneqartoq uagutsinnut periarfissiissutigineqarpoq. Ultimallu uagutsinninngaanniit aningaasanik pissarsinissanik annerusumik soqutigisarinngilluinnarpaa. Uagulli aningaasarsiorsinnaanissamut periarfissatsinnik amerlisaanissarput, pigisatsinnik amerlisaanissarput Ultima soqutigisarivaa. Taamaattumik maannakkut ukiuni arfineq-pingasuni ingerlareersuni atuisuusut 10 million sinneqalereersugut. Suliffeqarfik 1000 sinnerlugit sulisoqalereersoq. Taakkulu pilersaarutai assigiinngitsorpassuit siumut isigisut tusallattaalereerikkagut amerlasoorujussuupput. Suliffeqarfik nammineerluni 1 milliard dollarit sinnerlugu kaaviiaartitaqarpoq. Taamaalillunilu atorsinnaassusaa niuerutigineqarsinnaanera qaffasittorujussuarmik inissisimalereerluni. Suliffeqarfimmulli pilersitsisorput blockchainimik ilisimasaqarluartuuvoq. Aammalu aningaasaqarnermik ilinniarluarsimasuulluni. Assigiinngitsorpassuartigut pilersitsisarnermini ilisarisimaneqarluartuuvoq blockchainip silarsuaani inuit nuimanerpaat qulit akornanniilluni. Qanittukkunnilu aningaasaqarnermut quppersakkat ilaanni Alex Reinhardt qitiusutut eqqartorneqartuni ilaavoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi pilersinneqarsimasoq, økosystemimik taaneqarsinnaasoq Alex Reinhardtip suleqataasalu aallartitarivaat, uagullu sakkussatsinnik tuniorarpaatigut annerusumik aningaasanik pissarsiffigiumanata sakkussatsinnik tunerusukkamitigut taamaattumik pilersitsisoqarnikuuvoq. Taannalu Smart Blockchainimik taaguuteqartinneqartoq suna tamarmi qitiusumik inissisimasuminngaanniit aqutaanngilaq. Blockchainimut inissinneqarnikuuvoq. Smart contractinik attuumassuteqarpoq. Isumannaalluinnaqqissaartumillu aaqqissuussaalluni. Uagutsinnullu aningaasarsiutaanissaanut ajornanngitsuararsuuvoq. Suumi tamarmi uagut ulluinnarni atortakkatsinni internetsinni attaveqartilluta aningaasarsiutigisinnaasatsinnik peqarpoq. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi atorsinnaassusaa Ultimap suliarineqarnera Smart Blockchainimut inissitaavoq. Ultimallu økosystemia tamakkiisumik qiviassagutsigu Smart Blockchainimut inissisimareerpoq. Smart Blockchainilu Ultimap nammineerluni pilersitarivaa naqqaninngaanniit ineriartortitaralugu. Taamaalilluni allanik blockchaininik isumalluuteqanngikkaluarluni, Bitcoin blockchaini allallu eqqartunngikkaluarlutigit, Ultimat nammineerluni blockchainia atorutsigu suna tamarmi qitiusumik inissisimanngitsumik aqutaasoq bankimik suminngaanniilluunniit akuleruffigineqarsinnaanngitsoq, uanga nammineerlunga blockchainilu akornatsinni isumaqatigiissutit atorlugit aningaasarsiorneq ingerlanneqarsinnaavoq. Soqutiginaqutaalu Ultimap tassaavoq sukkasoorujussuarmik nungukkiartortussaapput Ultimat tigussaasut. Taannalu siunertaa imaappoq: Atuisuusut 100 millioninut qanilligaluttuinnartillugu Ultimat tigussaasut ikiligaluttuinnartussaapput. Taakkulu ikiliartornerat uagutsinnut annertoorujussuarmik sunniuteqartussaavoq. Ultimallu niuerutigineqarsinnaanera paarlaasseqatigiiffinni nuimanerpaat qulit amerlanerusulluunniit akornanni inissisimaleriartornerput ilutigalugu sukkasoorujussuarmik Ultimap ilisimaneqarnera annertusiartortussaavoq. Taamaattumik 10 million missaannaaniippugut suli atuisuusut. Taamaattumik nunarsuaq tamakkerlugu inuppassuit ilisimannittut Ultimanik amerliartupiloornissaat sioqqullugu peqataalertuuguit, Ultimanillu amerlanerusunik peqarsinnaanerit qulakkeersinnaagukku siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu Ultimaatit nalitoorujussuanngorsinnaapput. Aallartiaaruit Ultimanik sanaartortit aallartiaaruit piffissaq tulliuttoq annertuukasimmik pissarsiffigisinnaavat. Taamaattumik pilersaarutit eqqarsaatigiinnarlugit Binancemi paarlaasseqatigiittarfiit annerpaanni nalunaarsorneqarnissaq uuma ukiup naalernerani, ukiulluunniit tulliata naalernerani pinissaa naatsorsuutigissavarput. Taamaattumik pilersaarutit aallaavigalugit piffissaq tulliuttoq assigiinngitsualuppassuit inississuleriarpata inuppassuarnit ilisimaneqarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Ultimami assigiinngitsunik nalunaarsorneqarnikuuvoq, Gate.io-mi, MEXC-imi, CoinDCX-imi, CoinW-mi allanilu. Aamma CoinMarketCap-imi, CoinGecko-milu nalunaarsorneqarnermini 200, 250, 280 normu, 280 missaani killittalereernikuuvoq. Isumannaatsumillu aaqqissuussaanermini CertiK-iminngaanniit misissorneqaqqissaarluni naammassereernikuuvoq. Suut tamarmik allattoqqissaarneqarlutik misissorneqarsinnaasunngorlutik aaqqissornikuupput. Taamaattumik atuisuusutut piffissami tulliuttumi uagut nammineerluta sunniuteqarsinnaanerput Ultimap nalinganik allanngortitsiartorsinnaanissarput aaqqissuussineq torrallalaalluinnartoq aamma illit peqataaffigisinnaavat. CoinMarketCap-imi massakkut 6000 sinnerlugit taasisoqarnerani qorsorpaluttumik inissikkiartornera tassalu bullish soqutiginarluinnartutut Ultima 89 procentimik taaneqarsimavoq. 11 procenti taakkuuinnarput suliffeqarfinni allaninngaanniit isaasalerlugu aallartitaasut Ultimap isigineqarnerani allanngortitserusuttut tupinnanngitsumik taamaaliortoqarpoq. Uagulli ataatsimoorluta malinnaaqatigiittut Ultimamik ingerlatsisuusut ullut tamaasa CoinMarketCapimut iserluta qorsorpaluttoorutsigu 89% qaffatsikkiartuaarsinnaavarput. Ulluni kingullerni 90-imiinnikuuvoq. Maannakkut 89-imut appaallassimasoq ullaap tungaa takuara. Taamaakkaluartoq maannakkut tusakkatta tassaaginnarput sunaluunniit aningaasaq sukkasuumik annikilliartortillugu nalittoriartornissaa aqqutissaq suna tamarmi titartorigaavoq. Taamaattumik atuisut amerlatsikkiartuinnavitsillugit nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Sukkasuumik Ultima ikiliartortussaapput. Nalikilliartornavianngilaq, nalittoriartupiloortussaapput. Nalinga massakkut 6000 dollarit missaaniippoq. Qummullu nalittoriartornissaanut atuisuusugut amerlatsikkaluttuinnarutta Ultimap atorsinnaassusaa annertusigaluttuinnartillugu korteqarpugut, Ultima Pool aallartereernikuupput, boosteri ingerlapput, Ultima Pool ingerlalereernikuuvoq, Business Pooli, Ultima Store massakkut piareersaqqinneqarluni aallartippoq. Pinnguaatit, Battle Bulls, Ultimap iluani inerisagaq aningaasarsiutaalereernikuuvoq, suna tamarmi aaqqissuussaanera torrallatorujussuuvoq. Nunarsuarpullu tamakkerlugu pisiniarfeqarfik Umart aqqutigalugu Ultima atorlugu aningaasanik akiliigutta siparuteqarsinnaanerput annertuumik aamma angusinnaavarput akiliutittalu nuannequtaa. Tamaavisa utertissinnaallugit. Qerititsinermik aningaasanik qerititsigutta piffissami tulliuttumi tigussaasunik illikartitsigutta. Taava taakkua pisiassagut akeqanngitsumik isaasilerlugu tigusinnaavagut. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq assigiinngitsorpassuit aallartikkumaartussat inerisarneqartut utaqqerusaartassaaginnarpoq aamma angalasinnaanissamut periarfissat. Taakku saniatigut aningaasanik katersiinnarsinnaanissamut periarfissanik aamma ilaareerpoq. Ultima Store eqqaatsiarparput. Taakku saniatigut periarfissarpassuit assigiinngitsut blockchainitut iluani, smart blockchainitut iluani aningaasiviup smart walletsimut taaguuteqartinneqartoq. Assigiinngitsorpassuarnik aamma immerneqarsinnaavoq. Illillu ullut tamaasa angallattagarnik, taffattagarnik aningaasaatitit aaqqissuussinnaavatit ajornaquteqanngitsumik. Amerlisaaneq ullut tamaasa toortagaqarnikkut immiussineq naammasseriarpat toortakkat takutikkumaarpakka ullualunnguani katerseq qanoq sukkatigisinnaasut. Suummi tamarmik aaqqissuussaareerput. Krypto korti nunarsuatsinni piumaneqarnerpaat ilagisaat uCrypto Card, Ultima, Mastercard suleqatigalugu pilersitaa aamma periarfissaavoq pigissallugu. Taassuma saniatigut virtualimik korti Apple Paymut imaluunniit Google Paymut ikkussinnaasoq. Aningaasanik atuisinnaanermut qaffasissorujussuarmik inissisimasut piffissami tulliuttumi aamma peqataaffigisinnaavatit. Namminerli atuinissat illit apeqqutaalluni korti tigussaasut pigissaviuk imaluunniit mobilikkut ikkutissat taamaallaat pigorusuppiuk? Aamma taakku tamaasa pigisinnaagakkit. Taamaattumik bankimi nalinginnaasumik korteqarnerup saniatigut ullormut atuisinnaanerit qaffasinnerujussuit peqataaffigisinnaavatit ukua kortit marluk peqataaffigineratigut. Piumaneqarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Maannakkut Battle Bulls aqqutigalugu Ultima silarsuaani pulakattarlutik inuit aallartinnikut 9 millionit missaanniipput. Nalunngilarpullu 100 millionit tungaanut atuisoqarnissaa Ultimap anguniarneqarpoq. Pinnguaallu Battle Bulls piffissami tulliuttumi aallartikkumaartussat ataaseq pinnguaatini aningaasarsiutaasut ilagiinnarpaat. Allanik suli takkuttoqarumaarpoq. Battle Bulls ullormiit ullormut inerisarneqartuarpoq. Ullormiit ullormut atuisuusut amerlatsikkiartorput. Ullualunnguit qaangiuppat 10 millioninngornissaat naatsorsuutigissavarput. Nuannequtaalu Ultima atorlugu niuersinnaanerput pisiniarfiit assigiinngitsorpassuit Ultima Store aqqutigalugu taakku saniatigut periarfissanik allanik aamma takkuttoqarumaarpoq. Umart aallarteriarpat suna tamarmi pisiassat assigiinngitsut 5 millionit ikinnerunngitsut aamma peqataaffigisinnaasagut nunatsinni aamma nassiussisinnaasut peqataaffigilerumaarpagut. Nuannerluinnartoq tassa. Piffissami tulliuttumi uagutsinnut toqqaannartumik Car Program, tassalu biilitaarsinnaanissamut aaqqissuussineq toqqaannartumik peqataaffiginngikkaluarlugu kisianni Ultimanik atuinissamut ikilisaanissamut aqqutissaq decembari aallartissimaleriarpat aallartittussaavoq. Tysklandimi pilersaarutit malillugit ingerlasoqarpoq. Dubaimi aallartikkumaarpoq. Asiami aamma nunani assigiinngitsuni ingerlanneqalerumaarpoq. Ultima tigussaasut tassanngaannaavissuit ikiliartortussaapput. Taamaalilluta piffissami tulliuttumi qerititsinikkut Ultima tigussaasut ikilingaatsiartussaapput ukiuni tulliuttuni pingasuni. Qerititsigutta biilinnik pisisut qerititsigunik piffissaq tulliuttoq ukiut pingasut ullut tamaasa toortagaq pigilissavaat Ultimanik qerititsinerminngaanniit aningaasanik utertitsinissartaa. Taanna immiussineq naammasseriarpat qanoq isikkoqarnersoq takulaarumaarparput. Piffissami kingullermi qeritissimasama aningaasat saniatigut pissarsiakkat Ultima aamma iserfigilaarumaaratsigu. Tassalu qerititsinermi periarfissat decembarip aallaqqaataaninngaanniit aallartittussaapput. Piffissaq sivikitsup ingerlanerani Ultimap nalinga tassanngaannarujussuaq allanngoriartortussaavoq. Taamaattumik piffissaq pitsaanerusinnaanngilluinnarpoq maannakkut aallartinnissagut. Atuineq annertusiartortillugu, Ultima tigussaasut ikiliartortillugit, Ultimamik qerititsinerput aallaavigalugu, ukioq ataaseq minnerpaamik maannakkut qerititsisarpugut. Akiliutigigutsigu qeritissavarput Ultima aterput, attorsinnaanngikkallarparput, ullulli tamaasa Ultimanik utertitsisinnaanissamut periarfissaqarpugut. Taannalu periarfissaq itinerusumik iserfigilaarumaarparput, takussavarsi Ultimap piginera piffissap tulliuttup ingerlanerani amerlasoorujussuarnik atorneqaleriartortillugu Ultima tigussaasut ikiliartortillugu Ultimap nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Taamaalillunilu maannakkut Ultima qeritinneqareersimasut 7000 missaanniipput. Ullualunnguit qaangiuppata 8000-imut qaqissaagut. Tigussaasut ikiliartortillugit Ultimap nalinga sukkasuumik qaffakkiartulertussaavoq. Taannalu piffissaq tulliuttoq qaqugorpiaq piumaarnersoq tassanngaannarujussuaq qaffakkiartupiloornera. Tassa tuluttut taaneqartartoq bull market takkunnissaa Ultimap silarsuaani. Systemip aaqqissuussaanermini torrallataanera taamaakkami. Ultimap nammineerluni halvingia affaannanngortartut anillattartut qerititat aningaasarsiutaasinnaanerat ukioq ataasikkuutaarpoq. Bitcoin ukiut sisamakkaarlugit halvingeqarpoq. Taannalu piffissami kingullermi annertuumik Bitcoinip nalittoriartornerani massakkut takusinnaasarput tassaavoq 100.000 ataatilaannguarlugu inissisimammat. Ultimalu massakkut aallartereernikuuvoq. Februarimi halvingerput takkuttussaavoq. Ultima tigussaasut anillatsinneqartut affaannanngortussaapput, Ultimap nalinga qaffakkiartulerumaarpoq. Ukiut tamaasalu taanna pisartussaammat sukkanerujussuarmik pisarumaarpoq. Taamaalilluta illit nammineerlutit Ultimamik atuisutut ullut tamaasa mobilit atorlugu aningaasarsiorsinnaanerit immiussineq naammasseriarpat tamatta takusinnaasatsinnik takutikkumaarpakka Ultimat ullormit tigusartakkat qanoq annertutiginersut. Ultimallu taakkua tigujuaannartussaavakka qerititsisimanerma ingerlanerani. Qerititakka amerliartorinnaavitsillugit Ultima tigusartakkakka amerligaluttuinnartussaapput. Imaaginnarpoq Ultimaminngaanniit aningaasat uterteriikkakka ikeqqiinnartarpakka pissutigalugu aningaasat ullormiit ullormut tigusinnaasakka amerlatsikkiartorusukkakka piffissami tulliuttumi isaasalerlu atorfissaqartinnginnakku. Systemip iluani nakkartitseqattaarneq. Tuluttut taasartagarput compounding. Taannalu periarfissaq illit nammineerlutit Ultima peqataaffigissagukku, Ultima nammineerlutit exchange-imi pisiarissavat. Siornatigut misilissimanngikkukku maannakkut nunatsinni exchange aqqutigalugu Ultimanik pisisinnaasut amerlatsinnikuuvugut. Taamaattumik takorluugassat tassaaginnarpoq. Ultimap nalinga ullumikkut 10.000 dollarit missaanniippat. Qerititsiguit aningaasivernullu ikillugu blockchain nalunaarfigissavat ukua pigisakka qeritippakka ukioq ataaseq. Akiliutitut atoraluarlugu qerititsinerиннаavoq. Taamaaliornikkullu Ultimanik qerititsinerit eqqarsaatigalugu ullut tamarluinnaasa qerititsinerminngaanniit aningaasarsiorsinnaanerit, rewardinik tigusisinnaanerit aallartittussaavoq. 24 timer qaangiupput qerititsinerminngaanniit aningaasarsiornerit aallartissaaq. Taannalu Ultima Poolimut taaguuteqartinneqarpoq. Ultima Pooli peqataaffigalugu imaannaanngilluinnartumik periarfissamik tunniussinikuuvoq. Ullumikkut 6.000 dollarit missaanni Ultima naleqartinneqartoq piffissami tulliuttumi nalittoriartorpat Ultimat utertittarumaakkatit ullormiit ullormut nalittoriartornera sukkatsikkiartorumaarpoq. Systemip torrallataanera tassaniikkami. Taamaalilluni Ultimanik ullut tamaasa tigusisinnaaneq, piumaguit ullut tamaasa toortagatoorsinnaavat, ullut 14-ikkaarlugit qaammatikkuutaarlugit illit nammineerlutit atuerusussutit apeqqutaaginnarpoq. Taamaalilluni aningaasat taakkua Ultimamut utertinneqartut ullormiit ullormut exchange-imut nakkarteriarlugit aningaasanngorlugit utertinneqarsinnaapput. Imaluunniit piumaguit kortimut ikisinnaavatit. Ultima USDT-nngorteriarlugu kortimut ikillugu pisiniarfimmut pisariaqartitarneq aningaasartaa atorsinnaallugit. Taamaalilluni piffissami tulliuttumi Ultima aaqqissuussaanermini halvingi ukiut tamaasa pisartussaq piffissami tulliuttumi annertuukasimmik allanngortoqarsinnaanera takorloorsinnaaviuk? Maannakkut aallartinnissat. Taamaalilluni Ultima qeritissimasat piffissami tulliuttumi amerlatsikkiartortillugu utertittakkat Ultimaminngaanniit amerlatsikkiartorsinnaapput. Takusinnaasarsi malillugu kisitsisit amerlatsikkiartuinnaavitsillugit Ultimaminngaanniit ullut tamaasa pissarsiarineqarsinnaasut amerlatsikkiartorsinnaapput. Ukioq ataaseq qaangiuppat Ultimaminngaanniit utertittakkat tamaavisa exchange-imut nakkartikkukkit Ultima Pooliminngaanniit pissarsisarnerit peertussaavoq. Taannalu nalinginnaasuuinnarpoq. Piumasaqaataaginnarpoq minnerpaamik ukiup ataatsip ingerlanerani Ultimaatigut blockchainimut nalunaarutigissallugu aningaasaatikka ukua qeritippakka ullut tamaasa Ultimanik pissarsisinnaanissarput aallartittussaavoq. Taamaalilluni siunissaq eqqarsaatigiinnarlugu Ultima ataaseq 100.000-imik naleqaleriasaassagaluarpat maannakkullu Ultima ataaseq qeritissimagukku 6000 dollarit missaanni akeqarpat 100.000-imut qaqippat, 100.000 dollarinngorlugu tigussavat. 6000 dollariminngaanniit 100.000 dollarimut qaffanneq annertuukasiuvoq. Taamaalillutit piffissaq tulliuttoq qeritissimasatit aningaasanillu utertissaqattaarnerit aallaavigalugu ukiup ataatsip ingerlanerani marloraatinngortitsisinnaavutit. Sukkanerusumilluunniit iliorusukkuit systemimut nakkarteqattaaginnarlugu aningaasartuut aallartiffigisaq aalajangersimasoq piffissami tulliuttumi ilaartorusaaginnarlugu Ultimat utertitat ikeqqiinnartarlugit. Taanna takutikkumaarpara qanoq ingerlattarnerlugu uanga nammineq. Taamaalilluni aningaasat 6000 dollariminngaanniit 200.000 dollarimut qaffakkiartornissaq ajornanngitsuaqqamik aaqqissuussaavoq. Tassaniipporlu gange 20. 20-riataa sinnerlugu utertitsisinnaanissamut periarfissaq imaannaanngilluinnarpoq maannakkut tusarfigivat. Taamaalillutit atuisuusut piffissami tulliuttumi million, 2 millioninik ikinnerunngitsut qerititseqattaarlutik aallartittussaapput. Aallarteriarpata Battle Bullsiminngaanniit atuisut qerititseqattaarlutik aallartippata taakkua sioqqullugit aallartikkuit aningaasat Ultima amerlasuut pigilernissaat qulakkiipallakkukku piffissaq sivikitsup ingerlanerani aningaasaatigut amerlasoorujussuarnissaanut periarfissat maannakkut tusarfigivat. Taamaalilluta kikkut tamarmik aallartikkiartuaaleriarpata tamakkiisumik Battle Bullsiinnaajunnaannginnami aamma pinnguaatit allat takkukkumaarput aningaasarsiorfigisinnaasagut. Ultima Pooli aqqutigalugu ullut tamaasa tigusartagaqarnerput aallartittussaavoq. Nalinginnaasumillu ukiup ataatsip ingerlanerani qerititsinissamut periarfissaqarpoq. Saniatigullu misiliivimmik qerititsisinnaavugut qaammatit pingasut ingerlaneranni qeriunnaartissinnaasatsinnik. Taamaattumik aningaasarsiorfigisinnaasagut imaannaanngilluinnarput maannakkut paasisaqarfigissavatit. Ultima Pooli peqataaffigigukku Booster Pooliminngaanniit aamma saniatigut pissarsiartussaavutit. Battle Bullsilu ingerlassimagukku, Bull Token pigigukku, Game Pooliminngaanniit aamma pissarsiartussaavutit. Tortakkat pingasut pigisinnaavatit aningaasartuut ataasiinnaq atorlugu. Taamaalillutit Ultimanik tigusartakkannik ullormut ilaatigut pingasoriaataa sinnerlugu utertitsisinnaanissamut periarfissaq maannakkut peqataaffigisinnaavat. Taannalu periuseq Ultimap cyklusimik taaneqarsinnaasoq. Nalittoriartortarfiat, nalikilliartortarfiillu, affaannanngortarfiillu ataqatigiiffiat ilikkarsinnaagaanni. Halvingip tullia februar aallaqqaataata missaani takkuttussaavoq. Taamaalilluni Ultima maannakkut piffissami tulliuttumi nalittoriartorumaarpoq, annikillumi appariartorsinnaalluni februar kingorna tassanngaannarsuaq nalittoriartoqqittussaavoq. Taannalu sioqqullugu aallartikkuit piffissaq tulliuttoq Ultimanik pigisarneq amerlisaarujussuarnissamut periarfissaq maannakkut peqataaffigisinnaavat. Poolit tamakkerlugit maannakkut 25 Ultimanik aniallatitsisarput. Halvingerpullu takkuppat Ultimat 12 sinnilaaginnarlugit uterteqqinneqartartussaapput atuisunut. Taamaalillutik atuisunut utertitseqqittarneq piffissami tulliuttumi annikilliartortillugu Ultimap nalinga qaffakkaluttuinnartussaavoq. Systemilu taamatut aaqqissuussaanermini torrallataalluinnartuulluni. Suna tamarmi ataqatigiippoq. Ultima atorsinnaassusaa ulluinnarni atortakkatsinnut pisiniarnermut atorsinnaajumaaratsigu. Piffissaq tulliuttoq ilikkagassaq tassaaginnarpoq. Taassuma cyklusimik taaneqartartup nalikilleriarluni nalittortarfia atorlualeraanni, nalikinnerpaaffiani pisiortoriarluni, nalittoriartornerani tuniniaallattaarluni ingerlagaanni, piffissami tulliuttumi killeqanngiusattumik aningaasarsiorfissamut maannakkut periarfissaqarputit. Taakkulu paasissutissat itinerusumik paasisaqarfigerusukkukkit, uunga saqqummiinermut aggersaasorisat qanoq ilillutit aallartissinnaanerit pillugu oqaloqatigiuk. Saaffiginnigit tunuarsimaarnak. Qanoq ilillunga peqataaffigisinnaavara una periarfissaq taama pitsaatigisoq. Ullut tamarluinnaasa toortakkaninngaanniit Ultimanik pissarsisinnaaneq immiussineq naammasseriarpat mobiilera iserteriarlugu takutissavakka. Ajornanngitsuararsuuvoq. Linkimik nassitsikkuit, nammineerlutit pisillattaaleruit, pool tokeni pissarsiarigukku, boosteri pisiarigukkit, ullut tamaasa toortakkat assigiinngitsorpassuit pigilersinnaavatit aningaasarsiutigalugillu. Naammatsikkaangatalu systemip iluani nakkartitseqqinnerup qanoq isumaat annertutiginera erniinnannguaq paasisaqarfigissavat. Soqutigigukku tikilluaqqunissat suleqatiginissallu qilanaarialluinnarparput. Ullumikkullu qujanaq malinnaagavit, immiussineq naammasseriarpat kisitsisit iserfigilaarumaarpagut. Unnuk manna, qujanaq.